Jawohl, grüßt euch. Es geht weiter bei Soldier of Fortune. Mal schauen, was ansteht. Du, net da. Kumpel. Was treibst du da? Wart ich auf den Bus, ha? Geht er. Ja gut, ich schau rein. Wie geht die Tür auf? Jetzt. Oh Baby. Was tust du da? Not so close, please. Thanks. Was war das? Ja gut, sie schweigt lieber. Ich schau mal zu ihm da. Lightfoot's come home. Good to hear, but there's much more to be done, John. Okay, der möcht wahrscheinlich, dass ich ihm nolauf. Aber erst einmal ein Kontrollbesuch aufs Klo. Okay, alles klar. Die Kloschüssel is noch da. Hör mal auf. Jetzt sperrt mer ihn einfach aus. Und der läuft wieder in seinen Atombunker. Was ist denn da hinten? Wow, schön. Ein Code. Ich hab keinen Code. Ich lauf mal da rein. Ach, da ist Hawk. It's time to bring down the guys that stole the nukes. The shop thinks they have something else planned. Who are they? Call themselves the Order. Led by a Sergei Decker, a colonel exiled from South Africa at the end of apartheid. With the sales of four nukes, there's almost no limit to his resources. Hop online. Let's get started. Ja, Burm. Muss ich das machen, ha? Okay, schau mal. Geh weg, Stuhl. Pass mal auf. Okay, Login. Access granted. Und der hat irgendwas gesagt von Südafrika. Ja gut, versteh ich eh nicht, gell? Kann kein Englisch. Pass auf, ich nemm natürlich wieder meine 44er. Dann brauch ich Ammo. Granaten, ganz wichtig. Was haben wir noch? Ich nemm die da. Und die da. Und Moment. Plastiksprengstoff. Gut, gelangt. Ab geht's. Hurry up! They will be here soon. Okay, wir sind in New York und wir haben's mal wieder mit Nazis zu tun. Was? Da schon her. Da ist schon der Erste. Kumpel. Oh. Doch löchert. Und scheinbar soll ich da rein. Hey! Moment! Schön, eine Falle. Der dümmste Einbrecher der Welt, ha? Und sein Freund hab ich gleich erwischt. Was ist die? Jetzt ist die Knarre schon leer. Scheiße. Moment. Wo ist denn? Das war die andere? Da ist. Na gut, weg damit. Wenn's leer ist. Brennen den See da. Freunde. Grillfeuer. Und dann hab ich die Klöten weggeschossen. Moment mal, ich hab doch diesen Prügel. Da ist zu. Pass auf. Komm ich denn da irgendwo raus? Da komm ich nicht raus. Was dann? Ach so, pass auf. Die Jump-and-Run-Nummer. Und da wird einmal die Birne gewechselt. Die brennt mir grad das Hirn weg. Moment, hol mich da. Ja, was jetzt? Ich hau mir's Hirn an. Okay, bin herum. Haben wir denn Muni? Nimmer, gell? Verschwunden. Was ist das? Ein Molotow, ha? Was? Raketen? Für was brauch ich Raketen, ha? Ich hab noch nicht mal einen Raketenwerfer. So, ist Werfer. Geh, Freund. Dort nidder. Oh. Die arme Sau hat was verloren. Diese Säcke, gell? Und da mal in die Tür. Aber die is zu. Da haben wir noch eine Tür. Auch zu. Verschlossen. Alter. Wo geht's raus? Bin ich blöd, ha? Da bin ich gekommen. Ach so, die Nummer. Okay. Verschwind. Haben wir da Muni? Nix. Moment, nimm die wieder. Falsche Richtung, Kumpel. Oh Gott, ich hab aber seinen Arm aufs Hirn geworfen. Darf das wahr sein? Diese Sau. Hat er deine Hände nicht bei dir behalten? Was ist das für ein Sound? Der neueste Hit. Schau, ja. Er brunzt. Du Wildsau. Wo kommt der her? Von den Toten auferstanden, ha? Oh, die harte Sau. Jetzt ist er nimmer so hart. Halt die Schnauze. Ja, pass mal auf. Da ist zu. Da ist auch zu. Ruhe. Muss da rein. Schön, wie die rumspringen. Man muss sagen, diese Nazis sind sehr sportlich. Könnten sie bei Gelegenheit bei der Olympiade bewerben. Bei Hände-Weitwurf. Sei still. Sonst gibt's Nachschlag. Okay, alle kaputt geschossen, oder? Alles tot. Schön. Dann sieht mich, dann ist blind. Eine Tussi, schön. Ja, hinter sich. Und es fliegen wieder mal die Körperteile, gell? Schön, ein Weitspringer. Geil. Wer schießt da? Ich brauch dringend mal eine Weste, gell? Bin schon ein bisschen angeschlagen. Ja, Bauchweh. Bist du selber schuld. Oh Gott, schön. In die Pfoten geschossen. Und der ist jetzt brav, schön. Bist du brav? Schon, oder? Aber Moment mal. Ich hab ein Messerchen. Hab ich zu Weihnachten gekriegt. Moment, ich probier's mal aus. Oh, schön. Gottes Willen. Au, die arme Sau. Ja gut, ich hör schon auf. Thank you, and send Sergei my best. Was hat denn der für eine Bewegung gemacht, ha? Pass mal auf, Freunde. Geschenk des Hauses. Völlig unverbindlich. Körpergulasch. Weg das. Weg mit dir. Wer schreit? Oh, schau dir diesen Ballermann an. Moment einmal. Da wirf ich vielleicht. Da wirf ich den da weg. Und nimm diesen Ballermann. Oh, geil. Was ist das? Ein M60er? Klingt nach Spaß. Oh Gott, schön. Da fliegen erst recht die Körperteile. Wer schießt? Sieh da, schön. Du Rindviech. Wer zur Hölle ballert da? Wo kommt denn der her? Oh Gott. Oh Gott, los noch. Oh shit, jetzt fliegen nur noch die Teile. Das ist richtig grausam. Wohin geht's denn da hin? Was? Ja, da drin schön. Oh, um Gottes Willen, armer Hund. Und jetzt steht er da schön. Ja, was jetzt? Er hat grad eine Pause eingelegt. Im Todeskampf. Was ist jetzt los da? Bleib liegen. Und scheinbar hab ich irgendein Tor geöffnet, gell? Wo ist das Tor? Kill him! Okay, wir sind ihm auf die Fersen, dem arischen Bruder. Mal schauen, wo er ist. Diese Sau, die. Was ist das für ein Chaos? Ich glaub, das war von mir. Moment mal, da rein. Scheiße, komm nicht rauf. Immer diese Springprobleme. Update, Moment. Ja, ich muss diesen Glatzkopf finden. Der turnt da irgendwo im Tunnel rum. Da ist er schon. War er das? Bleib stehen. Nein, war er nicht. War sein beinloser Kumpel. He's following me. Stop him! Oh, Angst und Schrecken. Und da ist, oh Scheiße, da ist zu. Ich bin hier. Dir die Faxen auszutreiben. Ja gut, da war ich. Moment. Aber mit dem Ballermann, gell? Kein Problem. Wird alles umgenietet. Da war er schon. Hätt ihn fast getroffen. Eine Weste, Gott sei Dank. Hab ich nötig. Oh, schon wieder, warten schon. Diese Glatzen. Und ein Medikit. Sehr geil. Falsche Richtung. Nichts für ungut. Da muss ich nichts machen. Ich geh weiter. Au. Moment, noch einer. Und Medikit. Gut, wieder fit. Und hätt gern wieder eine Weste. Muni. Und scheinbar geht da eine. Bitteschön. Ein Zaubertrick, schön. Hokus Pokus. Verschwindibus. Stell du mal das Gas ab. Ich muss da durch. Kann ich da irgendwo da was dran? Ich häng irgendwo fest, schön. Bin so groß. Moment einmal. Speichern. Wenn ich da reinlauf. Ach so, passiert nix. Ich mein, das ist ein heißer Dampf. Falsche Richtung. Bleib oben. Get ready. He's coming Wolf, weg. Einzelteile. Oh Gott, des war ich net. Den hab ich net auf der Rechnung. Aber den da. Ja, kommt der in Zug, ha? Ich spring mal da mal. Oh Gott! Ein Stromschlag! Der hat die Hose. Weg! Jetzt hab ich diesen Ventilator kaputtgeschossen. Hat das eine Bedeutung? Oh Gott, schön, Granaten. Diese Schweine, ha, sind die unverschämt. War ja das. Da geht's uff, schön. Ja, soll ich uff oder soll ich oba? Bin mir im Moment net ganz so sicher. Warum? Aber es geht rein, schön. Ich geh da rein. Scheiß drauf. Was ist denn das für einer? Zumindest hat er Westen gehabt. I want him dead now! Und er ist immer noch auf der Flucht, gell? Dieser Glatzkopf. Wo ist er hingelaufen? Da hinten. Jetzt häng ich fest, schön. Oh Gott. Ich bin bald tot, gell? Muss ich mal, pass auf. Granaten. Ist nie verkehrt. Ich bin wirklich bald tot. Wo kommt der her, ha? Da irgendwo ein Nest. Weg. Granate. Oh. Der hat mich net erwischt, aber gut. Schau, wo die herkommen. Die spawnen irgendwo noch, ha? Da ist zu.